Bubagra Chini Lampra Hati Bosan Bidan Soba Board Dinani Bagwi narwknani tonglai rok bungni bagai fight khainani bagwi bungni bagai soba khainani bagwi se okon tan prahawa tini election ma basalayo abni bagai ani khajani Tk bukhujong norok belai khaino obhiggo borok ang hasalni borok ya Kalyanpur Bidan Sobani ang khorokka sajak ingmani bagwi ang narwknani ani yak jurkhai obongo sanani musungo noni mullo bangbo কোনো দিনে ফানা মাগনা তা খাবি ননি মূল্যবান যে আধুনিক দুনিয়া তাবকুখা কম্পিটিশন যে তাবকুখা কম্পিউটার যে ও জীব আদিনে হাই বেসানি বক্রব্রমে সময় টাংরে রাং 500 টাকা রে বুটনে ফালে কালাংমানি সিজনে আমাল ও দুনিয়া আপনি বাজে চিন্তা বক্সি যেতে কতনে বেসানে ইংলিশ মিডিয়াম পড়ে রে বিমা কথা কামলা খাইতে ইংলিশ মিডিয়াম পড়ি রে দেশ বিদেশ পড়ি রে Kami bagus, orang kah boleh kena tangkap. Orang nijil odikar ada kena nijara. Hai mana? Selarang khabar ni hati kubat tubuh nagar ifayu. Beri rok nakun thamago. Phaidi sari nani, bagwi sari nani, jotto bisa putino. Ujung kai sari nani apa beri rok ni thani sedai itu. Oba hai lo, sini politik ay parti bo. Jaga lo. Buri o political party kubang buri rok daitto kubang সরকার চালক তুলিব o political party কোনো দিনে ফানো wale mungkure খাচ্ছাম্মা মানো সিং নাইঠক kai o সরকার লগে চালকই মানো আপনি বাগানে উস্তাঙ্গ সিং সাথে সাজাকা চিনি এক্সপেন্ডিচার নি খরচা অফিসার মিটিং মা আছে মানে এসডিএম বো চিনি রিখা বিজেপি বড় রকম Kaklai ekmatra sung 27-Kalyanpur buri prathi mama batu sung bahai no beleke hamza gotai tongthogo karon buri rok kubang hide aro kuno walai sulai kiringo aro beleke no kesang election naitok ke payu ang norokno oboro koino khainai bostani songmari suyo karigo sung buri rok hungangkai beleke no kusurang ma wnglai karon sung hamjuk ketau hinjabnani Bubagra bai achuk basalai mamun songlayo Bubagra no seba jotno khayo chari khayo tai sung haba angkhona na haba angkholai oba haino tai koek din matro o koek dino sung haba kotor khema angkhonai chini but 16 tarik iya 7 পর্যন্ত sung kusang khlayo but ni dino chini kaneo sabo sakhamya tong sabono kalangna nang sabo but dia thangya tong aborok jottono narwknani chumbu butsan dara kalango bodi dena bagi ang narwknani koyo nokni kaisa phut kaisa silai gulini saman khorokta porokno mwthangwi bomano mwthangwi bomano abona narwka hamko sina nangai aboni bagi khajani Tk bukukcho chini jora pai thangka ang narwknani tabuk chongmari jora khajak ni bising tinga sung kokbo masalayo aboni bagi sung jottono sulo karigo achuk basalayo dan jadi mani motayo mani layo suri layo sini taklai 27-Kalyanpur Pramod dogole sini buri subasa maba sini buri no nukung thamoknani bagwi nukung no saboknani bagwi nukung no rakha khana bagwi sini keplai khaide jadi ni sing motayo no biayo sing boti nani thanglai jawana ni ang kok ketare asa tai bisas naribe haino haitai wesa okraro lokhulma saptalai rokno paise hamjak matai jobani jibaya pare ani kok sama orang muthaka Bubagra Ayuk Lokthun Chini Taklai ni 27-Kalyanpur Pramod logon bumi sakkeplai info Hambai